Welcome to the beginning of a new era where Fulfulde Movies is born, a company bursting with new ideas. Assalamu aleykum. Kawral Jalluɓe Booni, e Kawral Pulaaku Laamu Banjagara, e Jeunesse Tabital Pulaaku Mali. On fuu on calminaama sanne, on njowtaama, jam mooɗon lanndaama. Hannde eɗen e le 13, 12e mois 2021, giɗo mon sakiki mooɗon Nuhu Bogolo, di Nuhu Banjagara. Alhamdulillahi Rabbil Alamina, en njetti Allah, en ngarii jolngo hikka du, Ñimi Tonngo. Rawane en ngariino ɗo, Allah resi en, reeni en. Hikka du, alhamdulillahi, en ngarii Ñimi Tonngo. Jolngo muuɗum hannde, altineere. Alhamdulillahi Rabbil Alamina, en njetti Allah e Nulaaɗo muuɗum. Ko tewtee ko fuu ana ɗo. Ko tewtee ko fuu ana ɗo. Ndeenaagu e moƴƴere e cellal. A faami, fuu ana ɗo. Daabaaji ngarii, kaa ɗi puɗɗaay jolde tafo. Alhamdulillahi Rabbil Alamina. On njii na'eeje ɗe ngarii faa nanndi tuundi. Walaa fuu ɗo haaɗi. E moƴƴere ndeenaagu fuu ɗo waawi haaɗude. Moƴƴere ndeenaagu fuu ɗo waawi haaɗde. A yii jolngooji arandeeji ɗi, so a ƴeewi, a tawan nji'a anni yimɓe kawriti misooruuji e kelle. A faami, fuu ana wooduno arande. Hannde gorko e gorko tan woni ko nji'ata ɗo, ndeenaagu e moƴƴere fuu ana woodi. A faami, fey gooto a yi'ata ɗo so wanaa gorko e gorko. A faami, yimɓe ana kaala, ana njala. A faami, daabaaji fuu ana kawri. Arande so wiyaama jolngo waɗiino, a yi'an, a faami, tummbuɗe e misooruuji, a faami, ɓe ana ketti ga, ɓe ana ketti ga. Neene ɗum fuu walaa hannde. Hannde ka, a faami, hono wiyetee, worɓe mawɓe, sukaaɓe, jokolɓe, kañum en tan kawritata ɗo. A faami, hono to gooto fuu haala jala, ndeenaagu e moƴƴere fuu ana woodi. Alhamdulillahi Rabbil Alamina. Neene ɗum woni hono ko tewta e ley leydi ndi, neene ɗum heɓaama, alhamdulillahi. Laamɗo wallu, Allah jinnga en, ya Rabbal Alamina. Jolngo Ñimi Tonngo, inchallahu. Yo Allah resu, Allah reenu, ya Rabbal Alamina. E Kawral Pulaaku Laamu Banjagara, e Kawral Jalluɓe Booni, e Jeunesse Tabital Pulaaku Mali fuu salminaama sanne, jam muuɗum lanndaama. E pulaaku warii faa hannde ka daabaaji ana ngara ngarda e tafo. Nenne ɗo alsilaamaaku tan e diina, hono Allah wiiri ni, noon ɗum worri ɗo, inchallahu. Yo Allah heƴu, Allah reenu, ya Rabbal Alamina, maayo ngo anni. Inchallahu, on fuu on calminaama sanne sanne, jam mooɗon lanndaama, sakiraaɓe. Laamɗo baawɗo waddu jam, ya Rabbal Alamina. Yo Allah hollu en mawuuri, Allah kolluɗo en hikka o, Laamɗo baawɗo hollu en mawuuri kasin, tee en kawri ɗo, eɗen celli, eɗen ndeeni, ya Rabbal Alamina. E sakiraaɓe, e saaraaɓe fuu jowtaama, calminaama sanne, jam mumen lanndaama. Yo Allah faabo, ya Rabbal Alamina. Allah moƴƴin hokka en. Min salmini on fuu. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.